Mój stareśk płewiedał, że musiele są łyciec płe niemieckie w szkole, a płe polskie było żydkłe gdze. Ale w każdej familii miele płelece swoje płelści ksążeczci do nybłeżeństwa. Ta ksążeczka dla niejednych była jedynym płelściem elementarza. Nawet kaźle ktoś nie rozumiał płe polsku cietac, ta ksążeczka są nabył. Stareśk płewiedał, jak rys w kłesce w sietce są wedle z ksążeczci, a taci socha Franc z przewłeza, co nie mógł cietac, wejął so ksążeczka z ciesieni, błe wstyd mój było. Łydywał, że są wedli z ksążeczci, a ja na łepak trzymał. Jegłe sąsyd w ływce głę szturnął i mój szepnął. Temesz ksążeczka do górę noga ma. Socha sapeżna jakby zawstydzał i ksążeczka wekrunceł tak, jak są należy i tej szepnął sąsiadowi. Jejał miał w ciesieni dobrze włożony, ale te moje dwa smyrkłele pewno mieją wekruncełe.